A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nu'minu bih wa natawakkalu alayh. Wa nusalli wa nusallim ala habibihi wa najibih wa khairatihi fi khalqihi. Hafidhi sirrihi wa muballighi risalatihi. Wa bashiri rahmati wa nadhiri niqmati Abil Qasim Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin al-mayamin, siyama baqiyatullah fil alamin, arwahuna wa arwahul alamina maqdamahul fida. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qala Allahu azza wa jalla fi kitabih, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa may yatawakkal 'ala Allah fahuwa hasbuh. Innallaha balighu amrih qad ja'ala likulli syai'in qadra. Sadaqallahul aliyyul azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikhwan dan akhwat, hari ini kita lihat dengan segala bentuk ujian, rintangan, cobaan, dugaan dalam kehidupan dunia kita ini, dengan tanpa kita merujuk kepada Allah, kembali kepada Allah, menyerahkan urusan kita kepada Allah, pasti kejayaan tidak akan dapat kita kecapi. Bahkan dalam Al-Quran Allah berfirman, "Wa man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Barang siapa yang berpaling daripada mengingatiku, baginya kehidupan yang cukup sempit dan cukup sengsara. Pada hari ini, pada masa yang cukup ringkas, anak ingin berbicara sedikit tentang antara sifat Allah yang kita lihat, antaranya yang disebut oleh Imam Zainul Abidin Sayyidus Sajidin dalam kitab doa beliau, kitab Sahifatus Sajadiyah, pada doa ke-7. Pada awal doa tersebut dikatakan, ya man tahullu bihi aqdal makarih, wahai zat yang meleraikan setiap ikatan-ikatan yang tidak disenangi. Makarih iaitu sesuatu yang makruh, dibenci. Allah sahaja yang akan meleraikan setiap bebanan, setiap masalah, setiap tekanan yang berlaku dalam kehidupan kita. Dia adalah tempat kembali dalam semua urusan kita. Dia adalah samad, dia adalah segala bentuk malja likulli amrin, dan doa dia adalah tempat rujukan bagi setiap hajat dan setiap permasalahan kita. Di sini ada beberapa perkara yang ingin anda kongsikan. Kenapa terjadi kemusykilan dan musibah dalam hidup kita? Kenapa terjadi kepayahan dan kesakitan serta bala menimpa dalam hidup dunia kita? Ada 4 faktor yang penyebab terjadinya hal tersebut. Yang pertama, kadang-kadang setiap bala dan musibah itu terjadi dengan sebab manusia itu sendiri. Ini sesuai dengan firman Allah Azza wa Jal, "Wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum." Setiap apa yang menimpa kamu dari setiap musibah, dari setiap bencana dan kecelakaan, ia semuanya adalah kesan daripada perbuatan kamu sendiri. Ini juga kita sering baca dalam doa Al-Ahad yang kita baca pada setiap subuh, selepas azan fajar, selepas solat subuh. Zaharal fasad fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Muncul kejahatan dan keburukan di daratan dan di lautan sebab dengan perbuatan dan tangan-tangan manusia itu sendiri. Jadi kadang-kadang bala itu terjadi kerana perbuatan kita sendiri. Yang kedua, kadang-kadang bala itu terjadi kerana adalah ujian yang Allah ingin berikan ke atas orang mukminin. Sebagaimana firman Allah Azza wa Jal, "Wa lanabluwannakum bisyai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsim minal amwal wal anfusi wath thamarat wa basyiris sabirin." Yang mana Allah firmankan dalam surah Al-Baqarah ayat 155, sesungguhnya kami uji kamu dengan sesuatu yang berbentuk ketakutan,
kita diancam, kita diboikot, kita ditinggalkan. Wal ju'i, kelaparan, ekonomi kita diboikot, ekonomi kita diabaikan. Wa naqsi minal amwal, dan kekurangannya harta benda. Wal anfusi, ancaman terhadap nyawa kita. Wath thamarat, begitu juga hasil-hasil yang tidak mendatangkan apa yang kita harapkan daripada buah-buahan dan sebagainya. Tetapi Allah mengatakan wa basyiris sabirin, orang yang bersabar atas setiap ujian yang diberikan. Allah mengatakan bergembiralah wahai orang-orang yang sabar. Yang ketiga, kadang-kadang terjadi ujian yang menimpa insan, musibah yang berlaku ke atas seseorang itu kerana Allah ingin menarik perhatian mereka kepada Tuhan. Kenapa kadang-kadang manusia alpa dan leka dalam dunia yang binasa ini? Mereka terhibur dengan nikmat sementara, dengan tipuan-tipuan keindahan yang ada di dunia, menyebabkan mereka kurang mendekatkan diri kepada Allah. Mereka asyik tenggelam dalam kemewahan dan kenikmatan dunia yang bersifat binasa dan sementara. Ini sesuai dengan firman Allah, wa ma arsalna fi qaryatin min nabiyyin illa akhadna ahlaha bil ba'sa'i wad dharra la'allahum yadharraun. Dalam surah Al-A'raf ayat 94, Allah berfirman, artinya, kami tidak utuskan dalam satu kampung, dalam satu tempat seorang nabi, kecuali kami akan turunkan ke atas penduduk kampung tersebut bil ba'sa, dengan derita dan kepayahan, wad dharra, segala kesukaran. Tujuan untuk apa? La'allahum yadharraun, supaya mereka tunduk, mereka kembali kepada Allah, mereka mengingati Allah. Jadi kadang-kadang tujuan Allah berikan ujian kepada kita, kita tidak ada dosa, cuma Allah ingin menarik balik perhatian kita kepada Dia. Kerana apa? Apabila kita dapatkan Allah, maka semua hal kita akan selamat dan kita akan aman dan berjaya. Dan yang terakhir, kadang-kadang ujian yang diberikan kepada kita, bala yang ditimpa akan kita, untuk Allah meningkatkan tingkatan dan kemuliaan seseorang mukmin tersebut. Dalam riwayat daripada Imam Sadiq alaihi salam, yang mana riwayat ini dinukilkan Muhammad bin Yahya dari Ahmad bin Muhammad bin Isa daripada Ibnu Faddal, daripada Ali bin Aqbah, daripada Sulaiman bin Khalid dari Abi Abdullah alaihi salam. Imam Sadiq berkata, qala innahu la yakunu lil abdi manzilatan indallah fama yanaluha illa bi ihdal khaslatain, imma bi dhahabi malihi au bi baliyati fi jasadihi. Sesungguhnya di syurga kelak nanti tidak akan dimiliki oleh seorang hamba tingkatan demi tingkatan yang tinggi di sisi Allah, kecuali dengan salah satu daripada dua ciri ini. Maksudnya dengan dua ciri ini, atau salah satu daripada dua ciri ini adalah penyebab mereka diberikan kedudukan dan kemuliaan tersebut. Yang pertama, imma bi dhahabi malih, dengan hilangnya hartanya. Mungkin kerana dia mengikut ajaran yang benar, dia diboikot, dia dipercikkan, dia ditinggalkan, dia diabaikan, kerjanya tidak segala madrak yang dimiliki tidak diterima kerana dia seorang Syiah. Atau juga terjadi pada tahun yang ke-10 Hijrah, selepas biasanya Nabawi, sehingga ke tahun yang ke-13 bagian umat Islam diboikot, tidak boleh membeli dari mereka, mereka juga tidak boleh menjual barang kepada mereka, mereka diboikot ekonomi mereka. Dengan Allah uji dengan hilangnya harta mereka, ataupun Allah berikan sakit ke atas mereka pada jasadnya. Jadi ini adalah bentuk kenapa musibah, kadang-kadang ujian terjadi dalam diri kita. Jadi kita tidak boleh berburuk sangka kepada Allah, yang mana semua ini adalah baik untuk insan, baik dengan sebab perbuatan dosa itu manusia itu sendiri, supaya Allah mereka kembali kepada Allah, atau kerana untuk meningkatkan derajat orang mukminin, atau Allah untuk mengampunkan dosa-dosanya sebagaimana dalam riwayat yang lain, atau dalam bentuk ujian, ataupun kerana Allah ingin berikan mereka peringatan, perhatian tentang diri Allah terhadap mereka yang mereka alpa dengan kehidupan dunia itu sendiri. Ikhwan dan akhwat mukmin dan mukminat dan rahmati Allah, dengan sebesikit apa yang disampaikan, moga-moga akan dapat pencerahan dan
taufik untuk kita fahami dan hayati. Moga-moga Allah berikan taufik untuk kita berilmu dan beramal apa yang kita miliki, insya-Allah. Jadi anak akhir kata-kata wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.